No i moi drodzy, jak mówił Ferdynand Kiepski, nadejszła wiekopomna chwila. Witam wszystkich na żywo i na nieżywo. No. Battlefield 5 dzięki usłudze Origin Access testuję ją już dziś, czyli co dzisiaj w ogóle jest? 8 listopada 20:49, czwartek. Podejdę do tej gry sprawiedliwie, akuratnie, niczym prezydent Krzysztof K. do wszystkiego podchodzi. Czyli tam użyję całej mojej wiedzy historycznej i wszystkich wiadomości, jakie posiadłem przez całe życie grania w gry komputerowe o II wojnie, żeby wytknąć jej wszystkie nieprawidłowości, jakie zauważę, a tam, gdzie będzie fajnie i przyjemnie, to tam oczywiście też tą grę pochwalę. Także zacznijmy. Piękna kobieta znaczy to, mówię, cały czas to jeszcze może być bardzo ładny młody chłopiec. Także to, ale czemu stoi z Enfieldem? To już jest zastanawiające. Dobrze, także jedźmy, przejdziemy sobie kampanię. Ona się cała pojawi na YouTubie, także spodziewajcie się. Choćby mieliście oglądać to po 3 wyświetlenia na filmie, to i tak całą ją tam wrzucę. Uzbrojenie. Oczywiście żadnych symboli nazistowskiej w tej grze nie zobaczymy, w życiu żyjącym tak zwanym. Tutaj możemy sobie zmodyfikować naszą postać, ale to jest wszystko w multi. Dobra, to nie, najpierw kampania, opowieści wojenne. Mamy tutaj cztery takie jakby działy, rozdziały, nie wiem. A 5, jak widać, jest zablokowany, ostatni tygrys. Let's the tiga. Nie wiem, czy to czas coś będzie zapłacić, czy on będzie później. Miało nie być nic do płacenia, to mam nadzieję, że nie. Pierwszy to nie dział, to wstęp. No nawet jest napisane wprowadzenie. Dobra, no co, no jadymy z tematem. Graj. Poziom... No niech będzie, że trudny. Żeby nie było. Ja też widzę, że na czarno, żeby nie było. O. A, jest. Nie przejmujcie się tym, że to wygląda jakby działało w 5 FPS-ach. Ja to też tak widzę i wcześniej jak odpaliłem, to też tak było. Tak, to jest scena z BFA 1, jak coś powiem, że świat poszedł naprzód. I to była pierwsza wojna, teraz jest druga wojna. This is London. You will now hear a statement by the Prime Minister. Churchill będzie teraz. I am speaking to you from the cabinet room at 10 Downing Street. London. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government a final note. I have to tell you now. Oczywiście pokazują zbombardowany Londyn, no. This country is Tak jakby się tam wojna zaczęła co najmniej. My father asked me if I was truly ready to go to war. Nie wiem, no, można było te słowo o Polsce powiedzieć, aby jedne. Że tam się kurde wojna zaczęła. He's no longer a good soldier. And I was a good soldier. God help me. Within each of us lie the seeds of an undefined greatness. We are the fathers of our own future. That future must be chosen, nurtured, guided. It must be driven with conviction. Lest our lesser natures let it stray into shadow.
Norwegia. To jest takie państwo w północnej Europie. Nie należy do Unii Europejskiej, by ktoś nie kojarzył. Ja wam będę objaśniał. Dok w Narviku. Bitwa o Narvik faktycznie było dużo Polaków między innymi tam się biło. Muszę ściszyć na pewno. Can you write what man in chat wants to still censored? I don't know because this is a single player campaign and after that we are going to test multiplayer. So you have to wait. No i Narvik. I co? Kim my tu gramy w tym Narviku w ogóle? Jeszcze za głośno. Chyba... Nie, z Brytyjczykiem. Znaczy, sądząc po broni, to tu można nic nie wysądzić. Ale w tym samolocie to... Mi to nie wygląda na Anglików, powiem wam. Też mam niby Webleya. Ale nie wiem, oni mi nie wyglądają na Anglików. Znaczy na takich Amerykanów. O, to po naszemu, znaczy po niemiecku. O, grafika tradycyjnie zajebista. No ale nie mówcie mi, że to są Brytyjczycy. Przecież to jest amerykański mundur. O! Schmeisser. No dobra. No grafa jest cool. Ale żeby w 2018 roku... No, przepraszam. Amerykanie w Narviku. No właśnie coś mi tu... A w ogóle co ci Niemcy mają na sobie ubrane? Przepraszam. We fought everywhere, in every condition known, using weapons we had never dreamed of. Tygrys? But death is death, no matter where you are. Aha. And suffering A, to is teraz. the same in every language. Libia, 41. Vorrücken! Bereit machen für Einschlag! Panzer! Panzer! Formation halten! Ja! Erwidert, Schreuder! To po naszemu, może to jakiś opas z dywizji pancernej SS. Misje czołgowe w BF1 to były moje najmniej ulubione misje. Geben Sie Gas, Kerz! Jak Niemcy mówią daj gazu, to nie jest najlepszy
nie najlepszy wydźwięk, szczególnie w tych czasach. Na ile oceniam norweską kampanię? Fajna. Sehen, was sie drauf haben. Treściwa. A co powiem o fladze na wieży czołgu? Co powiem o fladze? Że my chyba jeszcze w Cesarstwie Niemieckim jesteśmy. To jest przed końcem I wojny światowej. O dziwo. Ale tam jest krzyż ten. Technology moved faster than you could think how to use it. Yours, No, theirs, takim- it didn't matter. Kurwa, nie było This takiej war flagi proved nigdy, that oczywiście from ocean przecież. bed to mountaintop, the greatest killing machine is man. To był symbol, jak to się nazywa? Krzyż bałkański? Balkenkreuz, nie? Chyba to jest ten. Nie wolno niby strzelać do medyków, ale... Ale do niemieckich można. A to kim my jesteśmy teraz? Francuskim murzynem, dobra. Czemu on stał w powietrzu? Ja już to prawie przeszedłem. Total war brought death home. It wasn't just about the soldiers on the front. No, This Wolfeo, time, dokładnie, the tak. crosshairs found the workers on the assembly line. They found Niemcy. the commuters on the train. And they found the children in the schools. Krótkie te kampanie, to nie będzie długa gra. O, wow. Nähern uns jetzt den Wohnmann. Haltet euch bereit. Czy będziemy zrzucać bomby na polskich ludzi uciekających po lasach i po wioskach? Gelb 7. Jak to robiło często bohaterskie Luftwaffe? I ostrzeliwać kolumny ludności cywilnej? Ich kann die Bomber jetzt sehen. O ja. Gute Arbeit. Gute Arbeit. Greift die Ziele an. Guter Schuss, nicht übel. Vielen Dank. Guter Schuss, nicht übel. Spitfire ist im Anflug. Ausbrechen und angreifen. Chyba zestrzeliłem naszego, trudno. O Władziu, było blisko. Co ta kampania taka długa? Formation halten, Geschwader. Informacjon halten. Schwer. Das war's, der Stützpunkt. Hilfe! Gelb 7, in Formation bleiben. Hinter mir! Nie cierpię misji w samolotach w grach.
Sektor! Airmen, infantry, volunteers, conscripts, them and us. It didn't matter where the danger came from. The threat of death unified everyone. Most w Nijmegen. Victory. Ty teraz powinienem być teoretycznie co? Brytyjczykiem. O, i tu chyba nawet jestem Brytyjczykiem. Albo Polakiem. Dużo Polaków bardzo walczyło. Generała Sosabowskiego, nie? Sosabowski na Arnhem. A, okej. Ale czemu akurat MG34 zamiast 42 ikoniczny? Panca! Nie leci czasem gdzieś tu jakieś... Leciało. No, to było takie akurat spoko, takie jak w starych Call of Duty, czy coś, takie klimaty. Tego akurat. Do Call of Duty miało być DLC z Polakami? Od kiedy? Do jakiego Call of Duty? Man's unworthiest creation. What led it back to us? Does a hidden hand guide it? Birthing us in violence and blood? Aha, o to Ending chodzi. us in fear, No to tak. alone? Until you've pulled the trigger on the enemy, you're not ready for war. Te czerwone znaczniki bardzo Nor psują are you ready to die. mi odbiór tego. Beginnings. Endings. In between one and the other. Between first and last. Always searching. Sometimes finding. Brothers. Sons and daughters. Mothers and fathers. We have no world without them. And there is no other world. To będzie moja ulubiona postać. No, to krótka ta kampania, taka treściwa powiem wam, no fajna. Nie wynudziłem się. Podobało mi się. Cóż tu mogę... No. Nie, wiecie jaki jest problem, że tu takie, oni uderzają w takie tony patriotyczne, wysokie takie. A ja przez to całą otoczkę tego, przez te wszystkie bullshity, to jakoś nie mogę w to uwierzyć, co oni mi tu serwują. Ale może to się zmieni jeszcze.
trakcie tych kampanii. Najtrudniejszy poziom, tak, im 3 dni przechodził. Dobra, no i to już mamy, no to teraz tak. No to jadymy, moi drodzy, pod flagą niczyją. Czuję, że będę żałował tego trudnego, a najwyżej sobie zmienię w trakcie. London, England. Gdy się z Dunkierki, wytrenujcie myśliwych, którzy zaprowadzą rządy terroru. Serio? Takie coś powiedział? No, może tak. Na nowo zdefiniowała zasady sztuki wojennej. No dobrze. A to, że SAS, tak? Dzięki Lama za followa. Bandyci, poszukiwacze przygód, wichrzyciele. Nie był to typ ludzi, którzy garnęli się do służby wojskowej. A kto się garnął do służby wojskowej? Tak, to jest pełna kampania. Cześć Seter, ten. A to ja. No, nawet podobny. Are you Billy Bridger? Nie, ja jestem Mikołaj. Says on my pad here. Nicholas. Criminal use of explosives, assault, attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery. Did you try and rob the same bank 3 times? No. Oh yes you did. Because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money. Now that's your dad, isn't it? So how comes he didn't get sent down with you then? Started all them jobs on your own. Oh yeah. I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're gonna fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's got to be better than being in there. Ej, to jest głos tego. Skoda. Co miał czachę na twarzy. I tego z wcześniejszego. Nie Soapa. Ghost, What tak. sort of unit? Tell me, Bridger. Do you like the seaside? Ghost. Gaz, to był Gaz z MW. Gaz, tak, dokładnie. Do you like the fucking seaside? Teams of 2, move. I'm sick. I'm chucking me guts up over here. Oh. And you're just strolling off. Oh, Bridger, liven yourself up. Come on. There's a lovely little ice cream shop down there, and I'm treating you to a cornet. No to za ten głos tu zapunktowali. Co? Baba była baba? Nie zauważyłem baby. Bridger, give me a sec, will ya? I can barely move without spilling over. What do you want me to do? Tuck you in and get you your teddy? Now come on, get moving. Czy to jest wiadro? Tak. Podążaj za masonem. Jak za masonem? Ukryty przekaz. You see that explosive? Pranie mózgu. I modified them a bit and all. No kurde, grafa sztos, powiem wam. Najładniejszy strumyczek między kamykami, jaki widziałem od dawna.
Ale tego się każdy spodziewał. Careful with this one, Mason. Nóg nie ma? Są, nawet cały korpus. But over. Siema Patrycho. That's a Stuka incoming. Them the planes were meant to blow up? Yeah, that's them all right. All right. Right, watch your head here. Last thing I need is you bleeding all over the place. Mam fajnego Thompsona gangsterskiego. Have you been here before? Do you know where we're going? Oh yeah, I come here all the time. I bring the missus along sometimes. So that's a no then, is it? You don't know where we're going? Listen, this job requires a certain amount of think on your feet. Do you understand? Right. Yeah. O, Right then. Now get on them binoculars and tell me what you see. No widzę skład amunicji. Got some Jerry's over here. I see some Jerry's over here. See some barrels over there. Yeah. I don't want to get Ale akcent to mają dojebany. Jakbym w skrzynku siedział Looks Guys. like lots of pod rubbish. Londynem. Maybe an alarm. Yeah, probably a radio too. That's gonna be best to watch. Czuję się jak w koda grał, jak on gada do mnie. Maybe an airstrip off in the distance. The hangar there is most likely secured. So once you're down there, pull your finger out your ass and find a way inside. Siema Sebus. Are you sure about these bombs of yours? These safe pack of specials? They'll blow this place to pieces, mate. Don't you worry. What if I get caught, though? You're just gonna piss off and leave me, yeah? Get all the glory yourself? Glory? There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm gonna put my bombs on those planes over there, and you are gonna put yours on them now. Yeah, all right, all right. Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point. I'm on it. No time to waste, son. Down you go. Trochę mi się ta misja kojarzy z tą starą, z tymi pierwszymi misjami w Allied Assault. Są dobre skojarzenia. One się działy też tam gdzieś chyba w Afryce czy coś, Fuck nie? this for a game of soldiers. Co ja rzuciłem? You horrible bastard, Mason. A, monety mam do odwracania uwagi. Albo jakieś... albo łuski. Nie, łuska czy moneta? Łuska. Mamy Colta. Mamy Thompsona z takim śmiesznym celownikiem. No ale jesteśmy super elitarnym oddziałem zabijaków. Holy shit. Zabiję Niemca. A może to był Ślązak? Powiedzcie mi, czy były w II wojnie takie kamizelki, żeby mieli na plecach ładownicę do MP40? I całą klatę w tym? Ja w życiu na żadnym zdjęciu, ani programie, ani filmie nie widziałem, żeby Niemcy takie coś nosili. Siema Zollstock, nie, u mnie nie tąpło. No jaki jest sens nosić ładownicę na plecach? Przecież to tego... nie wy tego.
To niepraktyczne jest. Zminimalizowało mi BF-a, nie wiem czemu, same z siebie. Ale Niemcy mówią po niemiecku, przypominają o kurde. Z cech fizycznych Niemców nawet. All right, let's go, Fritz. Co tam, Pawlus, masz takiego? No widzicie, on ma całe plecy w ładownicach z magazynkami. Nie wiem, ja nie mówię, że nie było czegoś takiego. Ja czegoś takiego w życiu nie widziałem. Alright, Fritz. Alarmschalter. Angriff vorbei. Na klacie nie w takiej ilości. Aha, dobrze. Znaczy, no może, nie wiem. Dziwne. A. Good stuff. Proper good stuff. Wyłącz rozmazywanie celownika. Jakie rozmazywanie celownika? A czy FG-42 powinien mieć kto inny niż spadochroniarze? Witam, Staryt. Nie wiem, nie wyglądają mi oni na spadochroniarzy. No i przewalone. Co on, jakiś Terminator? Jednostki Fallschirmjäger były dopiero w 1943 w Tunezji przed wycofaniem. Dobra, załóżmy, że to zdobyczny. Siema, Kicej. Granat mi ktoś...
Ale żeby wezwać nalot na jednego hopka. Czy tam ostrzał artyleryjski, już nie wiem co to było w sumie. No oni oszaleli. Z drugiej strony właśnie, nie na byle jakiego, na super agenta. Ty, ale to jaki olimpijczyk. Olimpijski rekord w rzucie granatem. Ładny dym. To są Snary Sniper Elite? Pierwsza część była fajna. O, można sobie pojeździć tak zwanym half-trackiem. O, tu to można zobaczyć. Mi się dziwnie rączka zawinęła. Kurde, nie wiem, mega dziwnie to wygląda. W ogóle całe te umundurowania mają jakieś takie ciekawe. Co można ponapierdzielać, ale aktualnie nie ma w co. Wrogowie jeszcze nie szukają. To fajnie. A idzie tu wejść do tego? Ej, cool. Ładnie wymodelowany bardzo. Dobra, ale to miało być stealth operation, a nie jeżdżenie, kurde, wozem opancerzonym. W środku nikt nie będzie wiedział, że to wróg. Ja myślę, że oni by się jednak skapli w jakiś sposób magiczny. Dobra, jadymy. Damn it, that's all right. Co jest? No ale we flamethrower, ale 3 razy w głowę to mało? Dobra, se przewaliłem.
To nie jest gra na faktach? Właśnie jest. Tak było. Tylko ja o tym nie wiem. A... Jaki jest sens chodzenia po swojej bazie z miotaczem ognia? No... Jakby na przykład w nocy w takich krajach temperatury spadają bardzo nisko i jakby trzeba było rozpalić koksownik, to on by się wtedy przydał. That's what we're looking for. No, więcej gadania do siebie proponuję. No i oprócz tego jest to właśnie kulerski sposób na odpalenie fajki kumplowi. I just not gonna believe the blast from this beauty. Time to get out of here. Your bombs almost killed me. Yeah, that's because my bombs went off. What about yours? Mine are gonna go up any second. Which is... Jesus Christ, Bridget, did you plant your bombs or not? Wait for it. I'm telling you now, these special explosives of yours, they better be really fucking special. Wait for it. Bridget. Any second now. Oh, sweet Jesus. Sweet Jesus. Here we are, up Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert Can I in. just say No, you then? can't, because what the fucking hell was that? I've occasionally had teething problems. Teething problems? Don't make me fucking laugh. I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny teeny bird perched on that wing would have done more damage. To wyszło, to nam wyszło. Ideolo. Of course there is. Of course there is. Ja pierdzielę. Co za psychopata tam w tym samolocie siedzi. Jesus. A! Był jeden, już są 3. William Sidney Bridger miał 22 lata. To się nażył. Hell of a life. Oh, hello. Ultraman will do ya. A, 20 lat. A, bo tam było 42. Mi się coś przywidziało, że tam było 44. No tym bardziej. Ej, ale bałem się, że będzie cała zdubbingowana, a są napisy. Ktoś poszedł po rozum do głowy.
Dobra, przeleć sobie, przeleć. Shit. O! Czy będzie film na YouTubie? Tak, to się wszystko kameruje. Możecie pozdrowić mamę, tatę, brata, siostrę, rodziców. Przekazać coś komuś. Na przykład Bartek, oddaj mi moje 10 zł. Dlaczego nie szpilasz multika? Bo szpilasz singlika. That's all. Jesus Christ, Bridget, that was incredible. Thanks, yeah, you're welcome. You're a fucking disaster. Me? You're the one that's gonna got himself shot full of holes and shit. Yeah, because of you tit. Listen, I was sitting pretty in prison, mate. I was not bothering nobody and not getting shots at you. You come along. This is your fucking fault. Listen to me! You took the fucking deal. You want to start paying it off your end? Then you need to fucking liven yourself up, boy. Do you understand me? Coś te napisy trochę pominęły. Miss idea! Verfluchte Scheiße! A jak? Ciekawe. Jak oni go Ciekaw jestem, jak oni go pojmali. You're gonna have to do this next one on your own, alright? Just like you did all those banks, remember? Yeah. Cześć, Patty. We'll get it done, no bother. You alright? Yeah, of course I am. Listen. Take this. This goes bang and everything. 21:37. Right. I'll get down there and finish it up. Get you some help. I'm holding you to that deal. Yeah, just do the job and we'll see. I'm gonna have a little kip in this shithole. Don't stand there staring at me. Move. Go. Jak wrażenia? Nie no, ta misja, no nie wiem, mi się to akurat podobało całkiem. To było całkiem takie w stylu starego Medal of Honor nawet. A trochę. No nie aż takie dobre, wiadomo, no, nic nie jest takie dobre, ale to było nie najgorsze. Aha, i teraz mamy taką... I to jest akurat spoko, to jest coś takiego jak było w Battlefield Bad Company. Czyli mamy otwarty, taki trochę otwarty świat. I mamy do wykonania cele, ale w jakiej kolejności sobie je wykonamy i w jaki sposób to już zależy od nas. Mamy 3 bazy, mamy wioskę, bunkier łącznościowy i bazę lotniczą do infiltrowania. No, i to akurat na plus, to mi się podoba całkiem. I to rzucanie łuskami. Co my tu mamy? Drillin. A, to raczej na polowanie na nosorożca. Zbyt bondowskie. Ale to są właśnie tacy super goście. Super kurde... O kurde, a tam Niemcy stoją. Super agenci. Nie no, to są chyba Niemcy, krzyczą po niemiecku. Ale to zawsze mogą być jeszcze Austriacy. Albo Ślązacy. Najbardziej zmaszczona operacja na świecie. Można mi za to dać łapkę w dół na YouTubie. A na Twitchu suba. Tak, Ślązacy w Afryce, tak. Bardzo
cenieni byli przez Romla That's the radar stations. Ślązacy w niemieckich oddziałach w Afryce. Panie, zjem ci kolegę. I bardzo dużo Ślązaków w Afryce przeszło na stronę właśnie do polskiej armii. Czy to jest powód do dumy? Jasne, że to jest powód do dumy. A czemu ma nie być? Polski rząd sam namawiał do podpisywania Volkslisty Ślązaków. Tych, którzy byli na terenie włączonym do Rzeszy. Także no... Czemu ma nie być niby? Ale te ładownice na klacie to mnie nie przekonują, nie? O! Kibelwagen! Zresztą akurat nie jestem. Kibelwagen, jak to mówił wieszcz. A co to jest? Gewehr M95? A, mam 5 naboi do tego. No akurat fajnie, że jest mniej amunicji do broni niż wcześniej. Aha! Mam jakieś miejsca do odkrycia. List. Gdzie to się czyta? Czy coś? Nie wiem. Ale znajdźki są. Odhaczone. Czy są ślady stóp na piasku? Są. Są i to nawet z teselacją. Jadymy. IGN 10/10. A oni tak do beki, rozumiem, sobie latają. A ten co? Dobra, jadym. Siema Przemo. Let's get rid of all these lovely supplies, shall we? Here we go! Here we go. Doskonały strażnik na wieży. STG-44. To nie jego wojna. Mogło być. Siema, Wilen. O, to jest... Tego się nie spodziewałem w sumie. O ty, Franco. Aha, a kiedy był STG-44 wyprodukowany?
O kurde, jak to wydupcy w luft. Prototypy 42-43. Kolejne spoilery, no to Przemo, to będzie twoja ostatnia transmisja, to nie wiem... Nie wiem, z czego się cieszysz. To może to takie prototypy sobie testują. O, w ogóle witam panie Schwarzmurzynie z Bielszowic. Bożech się nie przywitał. Z tego go nie zestrzelę. Dejcie suba, no właśnie, propozycja aktualna. Dejcie suba, to urośnie wam. Wiadomo. Mason's not gonna believe the blast from this beauty. Cool guys sometimes look at explosions. No. Mocno. Dobra, jadymy. Czekaj, to jadymy w ogóle? Tam kajś. Pod M mam mapę? Nie mam. Chcesz bana za oszukiwanie? Ej, powiem wam, że o dziwo, znaczy sam jestem zaskoczony, ale póki co to mi się to podoba. Serio, kojarzy mi się z tymi pierwszymi misjami w Allied Assault i tak generalnie przyjemne są odczucia całkiem. Też się podoba. No. Podoba mi się lepiej niż kampania jedynki na początku. Woda w BF-ie zawsze wygląda jak gówno? Co? Od kiedy? EMP. Nie chcę. Niemcy srają do rzeki. Wow. A to co? Guten ogółem tag. Der Hauptmann hat Gift. Strom raus. No i afera.
A tak, Heinrich, kojarzę ten serial. Właśnie się zastanawiałem, czy sobie go nie obejrzeć. Ale brzydko w plecy. Kurde, naboje się kończą. O lol, no to granatnik. Znaczy z granatnikiem chyba ten. Guns dry. O, ale kurde, Schmeisser brzmi miodnie. Kurwa, w kratę. Muszę się trochę zregeneratować. Do czego te napisy? Hello? Brother Bridger to HMS Sussex, can you hear me? Hello? We'll need an evacuation, so, you know, just don't leave us behind. No nie powiem, to profesjonalnie podejście do sprawy. Ojej. Trochę mi to przypomniało te machy Niemców z Call of Duty 2. Jakie rzęsy długie jak ja prawie. Piekło. Kurde, war is hell. Piekło wojny. I no czemu im się te ręce tak wykręcają dziwnie, śmiesznie do tyłu? Czy to jest Opel Blitz? Chyba ja, ale nie ma znaczka. Co to za kamizelki? No właśnie, Giselbrecht. Nad tym się zastanawiamy od dłuższego czasu. Jest Mauserek klasyczny? Jest. A! No, udźwiękowienie i wizualia to w BF-ie jest standardowo. Top notch. Te by wypadało zeszczelić. Bo one mnie tu będą nerwować. Siema, rozturbiator. Mauser w wojnie afrykańskiej jak... Ale jak? A co, Afrika Korps nie miało Mauserów? Zresztą jakiej wojnie afrykańskiej? Thanks, Jerry. Panzer Faustinio. Might come in handy. Mogę sobie jakieś auto wziąć.
Bo tutaj ta lokacja serio jest dość spora. Z Panzerfausta w samolot. River of Babylon. Da da di da dan dan. Da, da. Ale coś się tekstury doczytują wolno momentami. Mega. I woda faktycznie jakaś taka nie zachwyca. Ale może ja mam za słabą kartę graficzną. Może być. Czy mam nowe sterowniki? Gra nie odpala bez nowych sterowników. Need to shut down those radar stations. Ale ja nie streamuję z procesora. Ja streamuję z grafiki. Dobrze, że to był Stevie Wonder w Afrika Corps. Niemand hat das gehört. Hop, był w szoku. Costello, elo. Witam cię. Ja verdammte Scheiße. A czy tu jest ten system wychylania się? A jest. On nie działa, nigdy według mnie nie działał za dobrze. Dobra. O lol. Jaki zit. Nie, nic się u mnie nie trzęsło. Wiem, że Kaś było tąpnięcie, ale u mnie nie. Nie było czuć. Pa. Ciulnie. That ought to do it. Jeszcze amunicję sobie wezmę. Będzie. Myślałem, że im wyłączyłem alarm. Czy grałem kiedyś w Total Overdose? Tak.
KWK Marcel. A K jest KWK Marcel. Bo ani nie wiem. Niezgranie dźwięku w grze? W Radlinie. A, dobra. Ja wiem, K jest Radlin, no, znaczy mniej więcej, tak. Że tam pod Wodzisławiem. O ty Kuba! Trzęsawka pośmiertna. Siema Janys, jak zdrówko? Jakbyś miał suba, to by było lepiej. O cholera. Nie, Dewan. Fajnie było, ale trzeba iść. O lol, co to jest za maszyna? Jest MG42. Ale, a jak się położę, to mogę rozstawić? Mogę. Ale ja wolę jednak tak, bardziej mobilnie. Dostali ciulca. Thanks, Jerry. Thanks, Jerry. And with that, our flower boys won't have any more trouble with the arches. Yes!
Jadymy do Masona. Kajto. Dobra. Bo ja taki jestem dobry, zjem ci kolegę. To bestusz. Some serious damage down there. Oh, yeah. Yeah, look. I got bandages and stuff. That's good, son. That's really good. I'm taking care of you. All right? It's all gonna be fine. I even radioed a boat to come and get us. You did what? I radioed a boat. No. No. Oh, Jesus Christ. You have just told every cunt of an Iron Cross exactly where we are. Trzy czołgi za 2 typami. Chyba serio, żeśmy są ważni. Oh, I fucked up. Yeah, you fucked up. You're useless. Fucking know that, don't I? I did roll specs on myself, all right? Yeah, well, no surprise there. I did it with me dad. He said I was useless just like you, and he fucked off and let me take the fall for it. Odwet lisa pustyni. You're not useless. Why do you think that I recruited you for in the first fucking place? No idea. Because you're a trier. Like them banks you tried to rob. Even though you fucked up, you kept trying. And what good's that now? Then I come for a side, eh? This is war, son. We fight one battle and then we fight another one until it's done. What you gonna do? Feel sorry for yourself and just fucking lay down and die? Or are you Billy Bridger, a trier? Yeah, I suppose. I can't hear you! Yes! I am. Oh, Billy fucking Bridger! Good boy, that's what I want to hear. Right, how about you join your old mate and we go and kill a load of sauerkraut munchers? Yes, please. That infantry will be here any second. Now find some cover and I'll support you from up here. Dobra, ja tu sobie skończę pierwszą część na YouTube'a, żeby one nie miały po 3 godziny. Potem tego nie idzie przesłać nawet normalnie. Także powiem wam, że o dziwo podoba mi się ta kampania na razie. Oprócz oczywiście tych rzeczy, o których cały czas mówimy na bieżąco. Że te bronie, których tam nie powinno za bardzo być, dziwne mundury i tak dalej, ale nawet jest ten klimat taki tego pierwszego Allied Assault. Tych przynajmniej tutaj. Zobaczymy, jak będzie dalej. Także tymczasem dziękuję za uwagę na YouTubie i widzimy się w kolejnej części. Także cięcie. Sub i dzwoneczek.